Assalamualaikum dostlar, sizde men bolgan Baga Kizet. Biz hazır futbol liga oynayan balam öte kızık emes oyun. Bırak men YouTube'dan gördüm, dal hazır gördüm. Bizde anday ne var o? Қазанда қиян не бар екен? Қоямын, соны қойнаймын. Міне. Сосына жоқ. Легко. Нормально. Трудно. Міне осы. Өте қиян не. Реал мен Астана Алматы сонда ойнаған сияқты. Өте қиын ойын. Андай. Free Fire сияқты. Өте қызық. Кеттік. Басталды. Өте қиын екен. Мәх, саған алып қойды. Мәх, саған. Жаман жүреді. Жүгіреді адам бар. Не деген бастасу. Мау болды ғой мен. Давай, давай. Шалды мені. Мә, не деген алып. Давай, жүгір, жүгір, жүгір. Эй, давай, давай. На, ой, ой. Әдемі. Алдаймыз, алдаймыз, алдаймыз. Бана. О, жаман қиын ғой достар, жаман қиын. Өте қатты жүгіреді олар. Мә. Әдем пассасы ойнау керек. Құлсақ кетті. Жаман тек құлттырағы. Мә, тұрсы, әкірім әйтім. Мені деген ойнау маңадың мен. Бір-біріне көмектеседі, достар, бір-біріне. Не деген ачка, ой. Ё-моё. Отылып бар жатырмын. Достар, сіздерді ойнап футбол лига мейран. Ашын өткізе салып, легконы өшеріп, нормально сонда ойнасаңыздар болады. Мә, уф. Мына қақпасы чорт болып қалды ғой. Давай, давай. О, молодец, красавчик. Ой. Ой, бірекелді. Бірекелді, давай, давай. Аласын, аласын. Алдың, алдың, алдың. Алдың. Мә, красавчик. Ой, чорт. Ах, бірбеті қосыған. Ёмайо. Мә. Ой, красавчик, давай, давай. Ой, шалмасы. Давай. А, тағы да шалды. А,
Steam берілуші. Жақында оңды кетті. Ұттар. Чоқ қалманылардың асында. Ой, өт кетті. Ой, ешек. Так, бұда жоғат, жоғат. Йо, салық қалды. Эй, штраф. Оттаны. Қоғам артқа кетсін. Мен не дейін қиын. Ой. Ой, красавчик, давай. Давай, пас. Нормально. Ой, нормально. Давай, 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 давай. Мәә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 
Вообще ноль. Я открою. Вот черт, чего? Жаман шалдық қой, қызыл берді. Давай, давай, быстрей, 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 давай, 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 красавчик. Я ойнамайсын, нормалған. Пастасып, неге отқа деп отыр. Давай, давай. Құқыттын ал. Şimdi kol mu? Basma oynaymış. Normal iyi olur. Masqaramız olur. Vay gittik. Normal. Gittik. Oynayalım. Mutlu bir kız var. Oynayalım ya dostlar. Ne yakında olsa pulluk. Fire ойнап неғылам сүрем видео түсіп және де классический емес үнем рейтинг өте күшті рейтинг ойнам қызық болады достар қызық кеттік достар Сонис. Опа, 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 опа. Ё-моё. Я ну, нормально да. Оно нормально. Иду. Ну, удам бетер. Махтоп кетті ой. Бағана кетті. Давай, кет, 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 кет. Давай, ал, ал, красавчик.
Неге? Нормально емес, нормально ғой. Мен арам екен ма, итер ойнайды. Алсай чорт. Давай, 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 давай. Әттен. Шүкір. Маған түрлерінің қорғатын болып қой. Фаратаға жақындат бейде. Ну, я тебя кто кто-то на матче. Жаман ему кто-то. Ален. Жаман ему, сэр, жаман ему. Штрафбол, это чёрт. Адема. Адема. О, натуре жаман алды ғой. Не. Давай, давай. Лайк басып, коммент жазып кетіңіздер және де подписать етіп кетіңіздер, достар. Қандай ойындар шығарайын? Free Fire, Алмаз, PUBG, не тату алайын, Minecraft. Айтсаңыздар болды. Комментарияға жазып, подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер, достар. Мирам киностудиясына подписаться және лайк басып кетіңіздер, достар. Бұл жерде өте қызықты мұз қызды, мұз деген ба, сондай нелер шыққан фильмдер. Соған лайк басып кетіңіздер, достар. Және де комментария, және де подписаться, достар.
неге сен реклама жасамайсың деп айтып жатқан шығарсыздар. Мен неге реклама жасамаймын? Сіздер маған лайк та баспайсыздар, подписаться етпейсіздер да. Менде әлі бір подписаться да жоқ, сол үшін мен реклама жасамаймын, достар. Ал сіздер лайк басып коммент жазып подписаться етіп кетсеңіздер, сіздерді мен ютубқа саламын. Мына адамға рахмет. Және де сен қайсы ютуберлерді айтсаң, ютубер вайнерді айтсаң, соған подписаться ет, және ютубқа сал, мына подписаться етсінші деп айтсаң, мен соны подписаться етемін, достар. Және де реклама жасаймын. Иә, достар, өте қызық болайын деп жатыр. Әлі бірінші тайм біткен жоқ. Мә, достар, алдым, давай, яна, давай. Ей, қақ ашып барасың. Чорт. Жүгір сен. Мә, деп алдыға. Чорт. Красавчик. Вот мне шала версия мыш. Штраф кызыл сары берем. Да хо. Вот чорт. Вот какая тебе бит. Солнце не дахтам вообще. Иә, осы видеоға лайк көп жинап берсеңіздер, достар, сіздерге мың алғыс. Және де сіздерді ютубқа саламын. Мына балаға көп-көп рахмет, қызға көп-көп рахмет. Осы балаға қандай шарттарын орындаймын, шарттарын қандай сұрақ қойсаңыздар да орындаймын, достар, орындаймын. Иә, шын мен айтамын, осы рас, шын сөзім, еркек сөзім. Және де осы кітапестегі кітапиттағы Нұрченел деген адам таныстыр ма, баланы таныстыр ма, соған подписаться етіп лайк жинап беріңіздер, достар. Өте күшті түсіреді ол бала, өте мықты. Және де Алик Кезет деген балаға да лайк басып коммент жазып кетіңіздер. Және де подписаться, достар, подписаться. Ал, ой, красавчик. Ал, ой. Ай, бәрекелді. Давай, отар. О, бірінші тайм бітті. Достар, ары қарай жалғастырмай қойыңызшы. Бағана бірінші тайм бітетін еді негізі. Сол үшін, достар, біздер видеомыз аяқталып қалды. Сау саламатта болыңыздар, достар. Бағана сөздерін ұмытпаңыздар, достар. Сау.